Mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, kơmơi kiăng pơdah mơguah anai. Jing mơguah anai lĕ jing 6 mông lơ 14 blan 9 anai brơi thâo kơ ană ƀuôn sang ta, ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi hiam hrơi kơ tơlơi truh, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta mơ̆ng tơña Dega ta dŏ anih čar tač rơngiao. Hmâo prăp met kơ tơlơi ur krao kiăng thưr thâo khăp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah, lu mơnuih, met wa ayŏng adơi tơña rai kơmơi. Ñu laĭ ơ mơ̆n ơ adơi, ƀing ih lăng kơ bruă ƀing dŏ čar tač rơngiao, anŭn ur lơ 16 anăp anai. Djơ̆ mơ̆, anŭn ñu tơña kơ kâo. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng laĭ glaĭ met wa ah. Tui hăng ta dŏ abih bang wơ̆t ta dŏ lŏn čar Việt Nam yua tơjuă ta ƀu đăm añ ôh, ta dŏ čar arăng. Ta dŏ čar arăng laih, ta thâo djơ̆ yơh ta dŏ. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ta dŏ yua kơ drŏng sah, ƀu djơ̆ ta dŏ yua kiăng kơ tơlơi hmâo teh đĭ sang dŏ, ta dŏ yua tơjuă. Yua anŭn bruă lĕ nao pơdah, bruă nao ur krao, bruă nao pơdah tơlơi soh Yuan, ƀu hmâo soh ôh. Tui anŭn mơi tui kâo pô ủng hộ 100% kơ tơlơi anai. Hlơi pô ñu tui duah kơ sem lăng lĕ djơ̆ ƀu djơ̆. Dah djơ̆ ih ur brơi kơ Yuan. Ur brơi Yuan Hà Nội, ur brơi kơ Trung Quốc, ur brơi kơ Mi, bruă anŭn ƀu djơ̆ ôh. Ur brơi kơ Kur ƀu djơ̆ ôh. Anai ta ur brơi kơ ană rơngai, ană čư̆ čan ta dŏ tơlơi kơnăp tap. Ur brơi ană plơi pla ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng lŏn ala kiă kriê lŏn čar ta pô. Hiư̆m pă lĕ tơlơi soh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng laĭ glaĭ kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ tơlơi pơhiăp kiăng djơ̆. Mă mơ̆ng tơlơi dŏ kiăng djơ̆ anai yơh mơ̆ng đưm ta ƀu thâo kiăng bruă ôh, mă mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai. Ta dŏ kơtŏk kơnong thâo pơkah, pơčut, pơhil tơdruă đôč, ñu ƀu thâo ngă bruă ôh. Čô lĕ čô djơ̆, čô lĕ čô djơ̆, čô kơnong djơ̆ klŏm băn, čô djơ̆ klŏm băn, ñu ƀu thâo nao bruă ôh. Tui kơmơi ană plơi, mơi dŏ tơlơi kơnăp tap, mơi kiăng pơmă yơh. Kơ tơlơi nao pơdah hrăm ar, mơi kiăng pơmă yơh nao ur pơkơnưl pô anih čar Mi, kiăng arăng ƀuh, kiăng arăng thâo, đar ƀar lŏn ala ƀuh. Kơ tơlơi ur krao anai lĕ kiăng tlaih ană ƀuôn sang ta dŏ sang krư̆ mơnă, kiăng hmâo lŏn ala kiă kriê lŏn čar ta pô. Sui thŭn laih ta dŏ hơdip hăng phung Yuan rŏh met wa ah. Yua tơlơi anŭn yơh mơi kiăng pơdah ră anai. Ƀing ih anăm dŏ đing ôh, bruă djơ̆ ƀu djơ̆. Hiư̆m pă lĕ bruă ƀu djơ̆. Hrơi tơm brơi blan tơm dih, ta ƀuh laih hlâo dih. Ƀuh Yuan ta ngă kiăng ta kơ Yuan. Anŭn bruă anŭn ta lĕ djơ̆. Pơ anai lĕ bruă kơpul găp ta yơh. Ană čơrê pê ta yơh. Ăt ta lĕ ka ƀu djơ̆ ta mơ̆, hơbĭn či djơ̆ dơ̆ng. Anŭn ayŏng adơi met wa ah, brơi ih pơñen glaĭ kơ tơlơi anai. Bruă lŏn čar, bruă thâo khăp, bruă tơlơi đaŏ. Khŏm pơñen kơ abih bang. Đuaĭ, yua tơpĭ pet yơh. Abih bang ta čô lĕ čô djơ̆, čô lĕ čô djơ̆, samơ̆ tơlơi djơ̆ anŭn lĕ ƀu truh pơ anăp arăng, hiư̆m arăng ană ƀuôn sang ñu tui, mơi tui kơ mơi, mơi tui, mơi tui nao bruă thâo pơ̆ mơi tui, mơi djơ̆ mơi tui dŏ klŏm băn dŏ pet ôh mơi tui ayŏng adơi. Khă dah ƀing dŏ pơ Mi dih. Tơlơi rơgơi ñu hmâo. Bằng tiến sĩ, bằng đại học tơ mơ̆, samơ̆ bruă ñu ƀu ngă lĕ mơi ƀu tui ôh. Khă dah dŏ pơ Mi tơ mơ̆ ñu mlŭk mgu ƀu thâo phe pho ôh. Hrăm ar ƀu thâo ôh, samơ̆ hrăm ñu lĕ tui truh anih ñu rơkâo pơ pô phat kơđi. Ñu pơdah ƀơi anăp Mi, pô anŭn mơi tui. Mơi ƀu djơ̆ tui, mơi ƀu thâo tơlơi rơgơi ñu, rơgơi ƀu thâo pơsuaih. Tơlơi rơgơi lĕ ƀu thâo pơtlaih ană ƀuôn sang ôh, tơdah ñu ƀu ngă. Lu kơ hmư̆ ră lĕ. Kơnang kơ pô rơgơi, anăm kơnang kơ tơlơi mlŭk mgu. Samơ̆ pô rơgơi anŭn ƀu nao ôh, tui wia ƀu thâo mơnơ̆ng tŭ tip ñu hiăp laih. Tơgơ̆t ayŏng khua, tơgơ̆t ayŏng khua, ayŏng khua ƀu nao ôh hiư̆m pă ta kiăng ngă. Nao yơh, nao pơ anăp. Ră anai ka hmâo ayŏng khua. Kăn hmâo khua lơi. Tui kơ mơi dŏ anih čar Thái Lan ih thâo ayŏng adơi met wa. Mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hlơi nao pơdah brơi kơ bruă ană ƀuôn sang. Ñu ur krao kơ ană kiăng tlaih ană čư̆ čan ta kơnăp tap ră anai. Anŭn kơ mơi dŏ čang rơmang mơi bơni biă mă. Pơ ƀing ƀu hmâo nao ur ôh, ƀu hmâo nao pơdah ôh bruă ƀơi kơnưl kơ khối Mi dih. Ƀu pơdah ôh kơ kâo kơ wơh ôh tlaih ană ƀuôn sang ta kiăng mơi bơni mơi ƀu thâo bơni ôh. Yua hơget mơi ƀu thâo bơni. Mơi ƀu thâo bơni ñu ƀu hmâo rup, ƀu hmâo anăn, ƀu hmâo bruă ôh, mơi ƀu thâo bơni ôh. Anŭn yơh dêh. Anŭn yơh đa lĕ bruă ta mơ̆ng đưm dêh hla hmâo hrăm ar lĕ ơi khua ta, anŭn jao kŏ hmâo hrăm ar ơi khua ta. Ơi khua ta lĕ kơ hmâo sĭt, hmâo hrăm ar hmâo sĭt yơh. Pơ ơi khua ta kơ djai laih. Pơ ƀing kơ djai laih ană ƀiă ñu nao bĕ. Ƀu anăn, kăn ƀu nao ôh. Hơnai kơtong thâo pơčŭt pơ pô đôč yơh. Thâo pơkah phung đôč yơh. Hiư̆m pă lĕ. Thâo thâo bơni mơ̆ khă dah. Arăng jao, wia mơ̆ thâo mơ̆ kơ dŏ hơdip kơ jao pô anai anh A anh B ta mơ̆. Ană ƀiă kơ pơ, ană ƀiă kơ ƀu ƀiă nao hiư̆m pă ta thâo bơni lĕ. Ta bơni ta ƀuh anŭn. Čar Mi lĕ ñu công bằng. Čar Mi ƀu djơ̆ ñu mă pô rơgơi, ƀôdah pô rit, ƀôdah pô kơtang ñu mă hmâo. Ñu mă ƀơi bruă ngă gah geh găl, tơlơi djơ̆ anŭn ñu mă. Anŭn brơi ta ih thâo pơñen mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ƀing ta anăm čŭk lĕ, anăm hrơi anăm brơi lĕ anăm tih, anăm năng ih ƀuh mơ̆. Kơnơ̆ng ha hrơi đôč dŭm blan ha thŭn, lăm ha blan dŭm, lăm ha thŭn dŭm blan. Ta mă bruă nanao. Samơ̆ ta mĭn mă ha hrơi đôč ur krao pơ kơ ană ƀuôn sang mơ̆ tơña Dêga ta đa kăn hmâo kăn nao lăm mơ̆. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ anŭn. Pơ mơ̆ng plơi pla đuaĭ yua tŭ juă yơh đuaĭ plơi pla dih. Ƀu ta đuaĭ yua kơ bruă hă. Brơi ta pơñen lăng, ta đuaĭ yua kơ bruă hă, ta đuaĭ kiăng pơdrŏng hă. Ta dŏ lŏn čar ta pơdrŏng mơ̆. Ta rin ƀuôn sang ta kăn hmâo duh prăk lăm mơ̆ ta dih. Ia mơñum ta kăn ngă prăk lăm mơ̆. Samơ̆ ta nao čar arăng ih ƀuh ia mơñum prăk mơ̆, sang dŏ prăk mơ̆, dêh jơlan đĭ dêh prăk mơ̆, dêh ih pô đóng thuế hàng tháng mơ̆. Ta ƀu pơmĭn ôh kơ anŭn. Anai ur kiăng rơngai gŭt nao, đa tăp nao hmâo nao đa. Đa lĕ bruă arăng ƀu djơ̆ bruă mơi ôh. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi pơhiăp tơ anai. Anŭn lu mơnuih kơ ƀuh kơ tơlơi pơhiăp tơ anai, yơh dêh. Mơi thâo tơlơi mơi pơhiăp anai, ƀing ih hil, ih mưč kơ mơi. Samơ̆ tơm tơlơi ih hil, tơm tơlơi ƀing ih mưč kơ mơi anai, ih srơi dơi, ih sơƀuh pih pang. Mơi ƀu djơ̆ lĕ pôl anai, ƀôdah pôl adih, mơi lĕ jing ană ƀuôn sang. Lŏn rơngai dlai mơak, ih mơ̆ ngă khua, tơdah ƀing ih ngă bruă hăng djơ̆ ană ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang ñu ruah ih. Ƀu djơ̆ ñu ruah kơ mơi ôh. Brơi ih thâo tơ anŭn. Jring jre ană Bahnar, hơnai lĕ mă boh kwar Tây Nguyên tơpơngư ta. Cao Nguyên Trung Phần ta lĕ. Mơi hmâo lăng ƀing tŭ pĕt, mơi lăng tŭ mơtưh anai mơi lăng. Ƀu djơ̆ mơi lăng tŭ pai ruă, mơi lăng tŭ thâo rơbat hyu anŭn mơi lăng. Pô lĕ bruă ta anai kiăng yơh mơ̆ng đưm thŭn 2001 ta ƀu kiăng ngă ta dŏ lăng yơh tơgơ̆n yơh. Tơm pluh thŭn ta kiăng tơgơ̆n tơ̆ng. Mi ñu hmâo hrơi rơbeh. Ƀu hmâo mông rơbeh ôh kiăng nao mă brơi kơ ta, tơdah ta ƀu nao hlâo. Ih thâo mơ̆? Mục sư čar Mi dih, ruă rơwe kơ mơi hmư̆ hiăp ih ƀuh mơ̆? Lu mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang tơdruă čar Mi, tơm pô kơ mơnuih. Nao čar Mi, yua kơ tôn giáo, yua kơ đất đai anai yơh. Tŏ tăp năng, tŏ mơ̆ng rơnŭk phrâo đưm dih. Tŏ čar Mi dih. Ih lăng kơ lĕ lăng pơñen kơ lĕ. Hmâo mơ̆ huĭ tơpul ană Jrai pê ta thơ, ană ană ai bê thơ, ƀâo lañ mơnuih mơ̆ng čar Kur. Ƀuh yơh. Huĭ lĕ ƀâo lañ tư nhân hmâo mơ̆. Anŭn brơi ta pơñen kơ lĕ ayŏng adơi. Arăng đôč thâo khăp kơ ta, ta ƀu thâo khăp tơ̆ng ayŏng adơi ƀut met wa ană tring ƀuôn sang ta ôh. Anŭn ñu tŏ mơ̆ng anai dơ̆ng, tŏ mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng, mơ̆ng anai pơanăp. Arăng iâu mơthưr laih. Brơi ta ih sa pran sa jua gum gôp bĕ. Djru kơ ană ƀuôn sang dŏ kơƀah rơwư, kơnăp tap. Met wa. Yua ƀing ih ană Jrai, yua ƀing ih ană Bahnar, yua ƀing ih ană Đê mơi dưi ƀuah, mơi hmâo ƀuah ƀing Yuan ôh. Ƀuah lĕ kiăng hmâo tơgum gôp, ƀuah kiăng thâo ru kơ ană ƀuôn sang dŏ kơnăp tap ră anai. Yuan mơi ƀuah ñu mă lŏn ala. Pơdjai kơ ană tring ƀuôn sang. Mơi phŏng tơlơi soh ñu krăp hrơi mông. Pơ ană ƀuôn sang ta brơi bli rơwĕ tăm nao khăp tơdang ta. Ană kăn dưi ngă lăm mơ̆. Hmâo prăk hiư̆m pă, hơget ñu ngă. Tlŏ ia drao. Hmâo prăk kơ ñu ngă, pơit kơ dra, pơit cộng sản, brơi công an dơ̆ng prăk, ƀu djru kơ ană ƀuôn sang kơnăp tap, hiư̆m pă tơlơi mĭn. Anai ană ƀuôn sang ta thâo mơ̆ ta čơrĭt dơi. Thâo mơ̆ kơnung djuai ñu đôč, ih ƀuh mơ̆. Đưm đă ră hlâo dŏ glai tlâo hiư̆m pă, truh yua kơ ayŏng anai, truh yua kơ adơi adih. wai lăng pia dŏ tăt lăn tơ ñu, ih mơ̆ mơ̆. Samơ̆ ră anai truh pơdih laih hiư̆m pă. Ñu ƀuh klĕ mơ̆ tơlơi anŭn. Anŭn čơrê ta kơƀah tơlơi pơmĭn ayŏng adơi ah. Mĕt wa. Mă mơ̆ tơlơi anŭn yơh Ơi Adai ñu pơtai hrơi mông. Ƀah ƀơi lĕ tơlơi khăp tĕk ƀơi ƀah tơlơi đaŏ dŏ ƀơi jơlah. Samơ̆ pran jua thâo mơ̆ tơlơi khăp. Tơlơi pơmĭn thâo mơ̆ Ơi Adai ôh. Anŭn kâo pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ kâo hiăp abih bang ôh, hiăp đa số mơnuih mơ̆n anŭn. Hmâo hiăp kơ mơi, hiăp ră ruai. Thâo mưč, thâo ñik, thâo pơđĭ pô, thâo pơang pô đôč, bruă đĭ čar ƀu thâo. Pô dih, pô lĕ dih soh, pô dih, pô dih soh. Tơña lĕ kiăng pô djơ̆, pô kơnơ̆ng pô anai ur krao, tơña lĕ kơnơ̆ng thâo hiư̆m pă bruă ñu ngă djơ̆ mơ̆n. Pơ tơ ƀu djơ̆ anai ur krao ană ƀôn sang ta pô, ƀu djơ̆ kơt djơ̆ dơ̆ng. Anai ur kơ Yuan dơ̆ng djơ̆ anai. Anŭn mông anai bơni abih bang, hlâo kâo mơčih bơni tar ƀar anih ta ƀă blai tơm kâo mơi ră ruai. Jrai New Free hăng ih pơñen klĕ tơm mơi pơhiăp. Dah djơ̆ ih pơñen, dah ka ƀu djơ̆ brơi lăng klĕ. Kơ tơm tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta djơ̆ ih ka, tơlơi mơi hiăp anai. Anŭn jing tơ bơni tar ƀar anih ta ƀă blai. Jrai New Free kơ hŏk mơak ih kăp lăng. Bơni abih bang.